Nyob zoo, kuv yog Kab Yeeb Vaj. Nyob zoo, kuv yog Nom Xeem Vaj. Hnub no wb yuav sib tham txog ntawm kev peb Hmoob uas yuav hu plig cawv xeeb. Hu plig cawv xeeb ne nws yog hu li cas thiab yuav ua li cas? Thaum koj los mus ua tsaug ntawd koj yuav hais li cas? Kuv yog ib nyuag piav txog li no, ib tug tib neeg hais tias zaum no yuav hu plig cawv xeeb yom. Kom yuav hu plig cawv xeeb tau luag paub tias yog cawv xeeb no yom. Tej zaum muaj tej tus yog pheej mob no xwb yom, nws yuav txog xyoo no xwb, nws yuav puv xyoo ntawd ces nws pheej mob. Xyoo twg los yuav puv xyoo yuav txog lub sij hawm nws niam nws txiv yug nws no xwb yom, ces nws pheej mob pheej mob no ces lawv tias tej zaum ntshe tus plig no puv niaj puv xyoo es mus poob rau lub cawv xeeb cawv hlav. Lub cawv xeeb cawv hlav no yog li cas no? Cawv xeeb cawv hlav ntawd ces mus poob rau qhov tias ib yam tias yus puv niaj puv xyoo yom, ces mus poob rau qhov ntawd no xwb yom. Ces nws muaj lub cawv xeeb ntawd, lub cawv xeeb ntawd no ces yuav tsum muaj ib tug tsiaj mus hu plig kib tes yom. Ces nam cab yog li ntawd lauj no ces yuav tsum qaib mas tsis yog hu cawv hu plig puv xyoo ntawd mas yuav tsum yog npua, me kawg los ib tug nyuag npua mas coj los hu. Yus yog txawj los yus kuj hu, yog yus tsis txawj los mus thov ib tug tus tuaj hu, tuaj hu ib tug tuaj hu. Mas lawv coj tuaj hu no mas nws hu plig cawv xeeb ntawd mas nws yuav tsum muab tus npua, ntes tus npua los rau thiab ob tug qaib no yom, ob tug qaib phim tus npua na, mas coj los hu. Lawv coj hu tas lauj no ces mam los ntaus kuam rau tus npua no thiab ncwm tus qaib, ob tug qaib ntawd, ncwm ob tug qaib mas yuav tsum ncwm li no. Neb nkauj neb nkawm, nkauj qaib nraug laug, yaj ceeb tsis yug neb ua kwv, ntiaj ntug tsis yug neb ua tij. Yaj ceeb yug neb los nqees ntsuj nqees hlauv, nqees ntsuj duab ntsuj hlauv. Mas hnub no tus no nws ntsuj duab ntsuj hlauv los tias ntsuj puv niaj hlauv puv xyoo, ntsuj poob rau cawv xeeb qaug cawv hlav, poob lav mob lav ntsaj, lav ploj lav tuag, kev thawj thiab zwm thwv lawm los neb yuav mus hu no yom. Neb yuav mus nqees ntsuj nqees hlauv, nqees nws cuaj tsav ntsuj yim tsav hlauv, nqees kom ntsuj duab ntsuj hlauv los kom txhij. Mas neb nqees ntsuj los txhij hlauv los txhua, neb taub hau kaj liag xwm ntuj ntsuab taw 20 xwm los kawb tsuab. Qhov muag mas puv txawv rau tub ntug, nplaig npog nkhoos nkhoos tuaj nruab nrog. Ncwm tus qaib no, neb ncauj mus tshom qhov tes tes kawg kom nws ntsuj duab ntsuj hlauv plaim zawv, ncauj tshom qhov tes tes kos kom ntsuj duab ntsuj hlauv plaim los. Hais li no tas, mas mam los hlawv peb daim xav xeej rau tus npua mas los ntos kuam. Kuj hais mus ib yam, hais tus npua tias, koj tsiaj nom tsiaj tswv los yog tus npua no saib yog quab yog nkauj. Yog quab ces koj yuav tsum tsiaj nom tsiaj tswv txiv nraug xyooj tswb no yom. Yaj ceeb tsis yug koj ua kwv, ntiaj ntug tsis yug koj ua tij, yaj ceeb yug koj los nqees ntsuj, ntiaj ntug yug koj los nqees hlauv. Tus no nws ntsuj duab ntsuj hlauv, nyuj cab nyuj kaus, ntsuj seev yees lawm cuaj caum cuaj txog kev mob, poob lav mob lav ntsaj, lav ploj lav tuag, kev thawj thiab zwm thwv, ntsuj qaug rau cawv xeeb cawv hlav lawm los koj ncauj mus tshom qhov tes tes kos kom nws ntsuj duab ntsuj hlauv rais li hlo, ncauj tshom qhov tes tes kom nws ntsuj duab ntsuj hlauv rais li zawv. Peb daim xav xeej yug ncauj yug lo, tsis quaj tsis nyiav. Nyob yaj ceeb, noj luag kauv tes haus luag kauv taw, noj luag qhauv liaj haus luag qhauv laus, txheej thov txheej zog, tis thov tis zog. Nyiaj txiag xyab ntawv peb daim xav xeej koj yug ncauj yug lo, dej nroog twg tsis quaj taws tsis plaws tsis nyiav. Tsis siv koj mus saum roob siv saum hniav na, koj yuav mus nres luag lub cawv xeeb cawv hlav, mus thaiv kev ploj kev tuag kom tsis txhob to, koj tsiaj nom tsiaj tswv, nyiaj txiag xyab ntawv. Ntaus kiag kuam, ces kuam leej kiag ces tua, ntawv ntawv rau tas ces mam muab tus npua los tua. Ces lam coj muab tus npua ntawd tua tas, ua nqaij ua mov siav siav yom, ces los rau rooj, rau tau lub es tsum mov ntawd no ces nej mam rub tus hu plig ntawd tuaj sab pem, tus hu plig ntawd tuaj sab pem ces mam los ua ntawd mas ib laj xab naj tias yog hu plig cawv xeeb xwb ces tsis muab diav na, tsis muab diav, ces cia li hu tus txiv tuaj hu plig no zaum sab pem thiab hu sawv daws cov laus tuaj khi hlua no sawv daws tuaj zaum, zaum tas ces kom muab hlua rau tus tuaj sab pem kom nws ib yam cheb, yom, kom nws cheb ob tug ntawd, tus tib neeg ntawd yog vij sub vij sw pov ntaub ploj ntawv tuag, yam phem yam tsis zoo kom tus ntawd muab cheb pov tseg. Cheb pov tseg tas ces mam muab cov xov no, nam caj yog cheb tas lawm ces muab, kuj yuav ua ntej yuav cheb no ces muab ib txog xov liab, ib txog xov dawb mas coj los ua ke ces coj los cheb no mas, cheb no mas yuav cheb mas yuav tsum hais li no tias, o, kuv cheb no kuv tsis cheb nws plig tub plig kiv, plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig txij plig nkawm. Kuv cheb no cheb txog nws lub khuj mob khuj tuag, cheb vij sub vij sw, ntaub ploj ntawv tuag, ntaub ntsoj ntawv ntsuav, ntaub ntsuag txij nrov ntsuag nkawm, ntaub npog ncauj ntawv npog lo tsuj npua tais lais nyag, yaj ceeb kev txhawj xeeb lub lam kev quaj kev nyiav, yam phem yam tsis zoo, kuv cheb tib ntiag rau lub hnub hnub coj nroos lawm, rau dej coj nroos lawm zaj zeg zaj qho mus kom nyob ntsej tsis hnov muag tsis pom. Ces tas no leej tsab cheb tas li ntawd lauj no ces koj mam muab cov xov yuav coj los khi tes nws, mas thaum ntawd mas kom nws tes no mas nws txhob khwb no lawm nws ntsum txum ntxeev ua li no. Ntxeev tes no ces mam tav ces koj tav no koj hais no, kuv tav no mas kuv tsis tav vij tsis tav swv tsis tav dab tsis tav npog, kuv tsis tav ntaub ploj ntawv tuag ntaub ntsoj ntawv ntsuag ntawm no, kuv tav no tav nws ib tug neeg peb tug ntsuj xya tus plig, peb tug ntsuj xya tus duab. Tav nws los puab cav nyiaj, tav los puab cav kub, tav los nrog txij tav los nrog nkawm. Ntsuj qaug nyees laj fab los kuv tav rov qab, qaug rau toob fab los kuv tav los. Poob lav mob lav ntsaj lav ploj lav tuag kev thawj thiab zwm thwv, ntsuj puv niaj hlauv puv xyoo los kuv tav los, ntsuj qaug rau cawv xeeb cawv hlav los kuv tav los. Tav los nrog txij tav los nrog nkawm, tav los nrog niam nrog txiv los nrog txaj nrog chaw, tav los nyob ua txwj zaum ua laus, tav los nyob nqag nto ntuj ploog nto ntsis, los nyob nrog kwv txij ua cav lwj nyob sib ib, nrog nkawm ua cav laug nyob sib ees, kom los nyob txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg, los nyob ntshiab li dej dawb li txhuv, luag tias los nyob txheeb yeej vaj sawm dawb hau ntias caug, plaub hau dawb li paug xwm tej laus. Tav li no tas ces caj thaum khi yog cov ces tsis txawj ntuav ces cia li khi xwb, hais yog cov txawj ntuav ces yuav tsum khi ces yuav tsum hais no. Ub, zaum no luag tias muaj tus no, nws ntsuj puv niaj hlauv puv xyoo, ntsuj qaug rau theeb txhoj tim hwv plhob yaj kum yaj lav mob lav ntsaj, puv niaj puv xyoo qaug rau cawv xeeb cawv hlav lawm los zaum no peb muaj Vaj Tsab xeem Lis, Tshaj Xeeb Pov Meem, Lauj Ncuab xeem Muas, Tshaj Xeeb Pov Cuam, ob tug txwj peb tug los, ib leeg tuaj noj ib diav, ib leeg tuaj pab ib txog sia, ib leeg tuaj noj ib diav, noj ib khaws pab ib ntsug zog, nqa cuaj txog ntsug tooj yim txog ntsug hlau, cuaj txog siav nyiaj yim txog siav kub, tuaj khi nws ntsuj ua puab hlauv ua pawg, ntsuj xab xeeb hlauv xab xawv, khi los nrog niam nrog txiv, los nrog kwv nrog tij nrog viv nrog ncaus, khi los nyob ua txwj zaum ua laus, nyob ua txwj nres teb ua laus nres chaw, khi los kav teej cuab nres teej yim, tuav ncij dab kav ncij qhua, khi los nyob txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg, kom nce toj tsis ntiag nroj nqis hav tsis ntiag tsuag, nce toj mas cuag cav xyoob nqis hav cuag cav ntog. Zaum no mas muaj lus kaj muaj lus zoo xwb kom kaj nyob zoo, cuaj hnub tsis qig neeb yim hmo tsis qig yaig ntawm no, tsis qig lub cawv xeeb cawv hlab lauj. Khi no tas ces leej caj khi luaj tas lauj no ces mas sawv daws mam zaum pem, zaum mas mam pe, ua tsaug mam pe tus txiv tuaj hu plig no ib pe, mam pe leej caj no yuav pe tus txiv tus tuaj hu plig ntawd no ces pe ces yuav tsum no, ua tsaug mog, luag tias thov koj lub dag lub nrog tuaj nrog nqee ntsuj nqee hlauv yog nqee nws cuaj tsav ntsuj yim tsav hlauv, cuaj txog kab yim txog kiag koj nqee ntsuj los txhij hlauv los txhua los cuag li tias twb tsis muaj ib pas dej pas cawv, luag tias ib kab yeeb rawg ntxuag coj los ua koj ib log tsaug cuag tias thov lub dag lub zog qhuav qhuav xwb, tuaj nrog nqee ntsuj nqee hlauv xwb mog. Ces tus txiv tus nws hu plig no los nws yuav tsum teb no, txhob ua tsaug mog, zaum no ces cuaj txog kab kuv nqee txhij yim txoj kev kuv nqee txhua zaum no mas hnub no muaj lus kaj muaj lus zoo xwb lauj, zaum no mas cuaj hnub tsis qig cawv xeeb yim hmo tsis qig cawv hlav lawm ntag lauj, muaj lus zoo hlwb nce toj muaj zog kwv nqis hav muaj zog ko zoo hnub no mus lauj. Hais li no, hais no tas ces koj mam pe cov na, mam pe cov es sam tsum saud cov tuaj nrog yus khi luag zaum tsum saud. Ces pe mas ces ua tsaug mog, luag tias thov nej cov txwj cov laus lossis yog cov niam cov txiv, nej tuaj nrog ntsug tus no cuaj hnub qig cawv xeeb yim hmo qig cawv hlav. Zaum no thov nej tuaj nrog, ib leeg tuaj thiab ib txog sia, 10 leej thiab 10 txoj sia, ib leeg thiab ib ntsuj zog, 10 leej tuaj thiab 10 ntsuj zog rau, luag tias kom nyob thum mob thum ntsaj thum xaiv thum lus, kom thum txiab xeeb txiab lam mus nyob txhiab tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, ua tsaug os. Ces lub uas cawv xeeb cawv hlav lub hu plig cawv xeeb no ne, yog hu rau cov me nyuam me me pom los yog hu rau cov laus pom los yog cov, ib yam tias cov laus kuv xij, cov me me mas nws tsis tshua muaj cawv xeeb na. Los xab naj ces cawv xeeb mas yeej yog cov laus ntau, cov ib nrab neej mus rau qhov cov laus ntawd mas nws thiaj muaj lub cawv xeeb ntau. Ho cov me nyuam yaus no ces nws tsis tshua muaj cawv xeeb.